Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Ukraina Tış işler nazirligi kerek olsa Rusiye ile vizalı rejimni kirsetir. Amma buna siyasiy irade kerek, dey nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa. Bu adımnı tüşünip etmege kerek. Betsa qayd etkeni kibi, şimdi Rusiyede tahminen dört million ukrainli buluna. Bunıñ ile sıñırnıñ nezaret etilmegen qısmı aqqında da unutmamaq lâzim. Ondan Kreml silâ, ücretli askerleri ve tehnikanı yollay. Ukraina yaqın zamanda Avropa Birliginiñ tam azası ola bile. Bu fikirni baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Felemenkte Ukrainanıñ faydasına qarar alınğanını hatırlattı. Assotsiatsiya aqqında añlaşmanı imzaladılar. Groysmannıñ sözlerine binaen, memleketni Avropa Birliginden ayırğan divar on künden soñ tüşer, eksiksiz vizasız rejim kirsetilecek. Amma buña kelip toqtamaq kerekmey, dey Groysman ve ticaret iklimi ve içtimaiy siyaset kibi saalarğa diqqat etmek kerekligini qayd etti. Ukraina Avropa Birliginiñ normalarından artta qala. Profil nazir İvanna Klimpuş-Tsintsadzenıñ sözlerine köre, Assotsiatsiya aqqındaki añlaşmanıñ imzalanmasından soñ ukrain qanuniyeti Avropa qanuniyetine zaruriy seviyede yaqınlaştırılmadı. Şunıñ içün Felemenk tarafından añlaşma amelge keçirilse, bu işni tezleştirmege kerek olur, dey baş nazir muavini. Ukrainlilerniñ emegini qanunleştirmek, İçtimaiy siyaset nazirligi Ukrainadan çıqqan işçilerge resmiy statusnıñ berilmesi içün Avropa Birliginiñ memleketlerinen işbirlikni qurmağa azır. Ayrı diqqatnı ödeme meselelerine ve şorbacılar tarafından sigorta ödevleriniñ meselelerine ayırmaq kerek. Bu kibi bildirüvler İçtimaiy siyaset naziri Andrey Revanıñ Ukrainada Slovakiya Cumhuriyetiniñ elçisi Yuray Sivaçenko ile körüşüvinde etildi. Bunıñ ile taraflar Slovakiyada qanunsız sürette çalışqan Ukraina vatandaşları içün emek qanuniyetini uyğunlaştırmağa kerek olğanını qayd etti. Milliy bank kelecek üç yılnıñ içinde Amerika Qoşma Ştatlarında ve Avropa Birliginiñ memleketlerinde çalışqan ukrainlilerniñ sayısı artacağını tahmin ete. Qırım prokuraturası Rusiye memurları tarafından Ukrainağa qarşı melez cenkniñ başlanması boyunca cinaiy işni açtı. Bunı SBU matbuat hızmeti bildire. Taqiqat vaqtında uquq qoruyıcılar yarımada işğaline azırlıq meselesine ayrıca diqqat etecek. Bunıñ ile ukrainlilerge Qırım ealisi tarafından suniy nefretniñ olmasına da. Bundan da ğayrı, Rusiye areketlerine Ukraina territoriyasına silâlı quvetleriniñ kirmesi sebebinden uquqiy qıymet kesilecek. Volnovaha ücümini politsiya terakt olaraq adladı. Şu künleri cenkeverlerniñ patlav aletleri bala lagerniñ yanında patladı, dep bildire Milliy politsiyanıñ Donetsk idaresiniñ matbuat hızmeti. Yahşı ki, kimse zarar körmedi, merkezde tek qaravullar bar edi, olar vaqia aqqında haber etti. Ateş sebebinden balalarnıñ kelmesi lâğu etildi, talebelerni tatillerde diger bala lagerleri qabul eter. Yalıñız qalmamaq, Ukrainada buhran ve depressiyanen küreşmege yardım etecek milliy telefon hızmetini meydanğa ketirecekler. Hızmet muhtar olıp, yekâne qısqa nomerası boyunca gece-kündüz ve bedava çalışacaq. Sağlıq saqlav nazirliginde qayd etilgeni kibi, göñüller diñlemek, qol tutmaq ve, kerek olğanda, isnannı kerekli mütehassısqa yollamağa azır. Soñ derece qasevet, Frenkistan Tış işler nazirliginiñ spikeri Roman Nadalniñ aytqanı kibi, Ukraina şarqında vaziyet qasevet doğura. Cenkeverler Minsk añlaşmalarına riayet etmey, şu cümleden, toplarnı qullanmağa devam ete, dey Nadal Paris OBSYE halqara nezaretçilerine vazifelerini tolusınen eda etmek içün fırsat berilmesini talap ete. Bunıñ ile nazirler muavinleriniñ körüşüvinden soñ Ukraina Tış işler nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa aytqanı kibi, Rusiye dörtniñ devlet başları seviyesinde toplaşuvnıñ keçirilmesini aselet uzattıra. Dey ki, Kreml ne körüşüvde iştirak etmege, ne Minsk añlaşmalarına riayet etmege istey. Ukraina ve Moldova sıñırınıñ Pridnestrovye qısımında Pervomaysk uçurğanı umumiy kiriş noqtasını açtı. Nezaret kiriş noqtası işiniñ birinci basamağında Moldova sıñır politsiyasınıñ hadimleri ve gümrük hızmeti ukrain zenaatdaşlarınen birlikte Pridnestrovye regionından mahsulatnıñ ihracını nezaret etecek, bunıñ ile naqliyat ve yolcularnıñ aqımını nezaret etecek, kiriş ve çıqışta çetel vatandaşlarını qayd etecek, köçüv sualleri boyunca mesleat berecekler. Hatırlatam, Moldova tanılmağan Pridnestrovye Cumhuriyetini özüniñ vaqtınca işğal etilgen territoriyası olaraq tanıy. 1992 senesinden Pridnestrovyede Rusiye arbiyleri buluna. Yazda Ukraina soqaqlarına biñge yaqın ayaqmaşna patruli çıqacaq. Bunı İç işler nazirliginiñ başı Arsen Avakov bildire. Olar park zonaları olğan büyük şeerlerde çalışacaq. Nazirniñ aytqanı kibi, politsiya hadimleri territoriyalarnıñ ekologik temizligi içün mesüliyetli olacaq. Hatırlatam, ayaqmaşna patruli endi Krivoy Rog şeerinde çalışa. Ukraina sarı yağ ihracılarınıñ topuna kirdi. Memleketimiz dünyada beş eñ büyük istisalcılardan biri ola. Bu reyting yetekçisi Yañı Zelandiya, 150 biñ tonna yağ sattı. Soñra Avropa Birligi memleketleri ve Amerika Qoşma Ştatları kete. Ukraina beşinci yerde tura, üç buçuq biñ tonna sattı, dep bildireler Süt mahsulı istisalcılarınıñ birliginde. Şunı da qayd etmek kerek ki, bular bu sene birinci çeriginiñ neticelerile. 2016 senesine köre Ukrainanıñ tışqı çarşılarğa çıqarğan mahsulı 200 fayızğa arttı. Bunı da aytmalımız ki, ukrain mahsulınıñ Avropa Birligine ihracatı keçken senege köre dörtten bir qısımğa arttı. Diplomatiyada yañı trend. Böyleliknen, içtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları Ukraina ve Rusiyeniñ resmiy Twitter akkauntları arasında munasebetni adladı. Esas mevzu, Anna Yaroslavovna, Putin aqqında oña rus degen edi. Ukraina tena orman süretinde ise Anna Frenk qıralınıñ qadını olğan vaqıtta Moskva tena bir orman olğanını yazdı. Rusiye buña Büyük Novgoroddaki Aziz Sofiyanıñ katedral kisesi ile cevap qaytardı ve slavân halqlarınıñ birligi aqqında mevzunı devam etti. Ukraina öz nevbetinde Simpsonnı çizgili filminden alınğan resim ile cevap berdi, onda film qaramanı Rusiye yazısı ile cedvelçikni çevire, o bir tarafında Sovet Birligi yazısı peyda ola. Ukrainada yılnıñ soñuna qadar İç işler nazirlikleriniñ ellige yaqın yañı servis merkezleri çalışıp başlaycaq. Bunıñ aqqında İç işler naziri Arsen Avakov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, merkezler er angi vilâyette çalışacaq. Açılıştan soñ bürokratik ketişatlarnı sadeleştirecekler. Er şey avtomatik şekilde olacaq. Bundan da ğayrı, nazir qayd etkeni kibi, Ukrain migratsion hızmeti biometrik pasportlarnıñ berilmesi boyunca yañı rekordnı qoydı, künde aman-aman yigirmi buçuq biñ vesiqa berile. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız. Körüşkence!